Sanam ko Maskal News re em sorte ondom seladara. Tising abu Manjari tar re bina abu e, nenta re bigat dine te Hindalco company, jo ki nenta 293 acre ote bariya atu re milaw kene te ide tiya nam tana mentiya hatu sairen ko kaji mena, jo ki pichla report nenta re ground report bu idiked giya. Nenta hatu sairen ko ondo mise dunue nipa ko seter beta kana, akoa kaji ko idikete iya nenta re jo Gram Sabha riya ayojak Manki Munda sang yom Rayat Anchal Manjari nen poster banner tale nipa ko seter beta kana, nipa haturen munde kin mena kine, iya, chikana kaji jagar ko mena, chikan mang ko idikete nenta ko seter beta lena? Nenta tising mang idiye kana, nenta daru rowawa mente ale Gram Sabha ichiked leya. Daru rowawa. Daru rowa redo su rasa re kaji mente ale udu keda le Gram Sabha samati le ema keda. Ando mise notice beta enchi niya do Hindalco company lease te sashulk lease mente ando mise hujuyena. Do inare ale pura le birodh tanchi, lease do kale emea, ote hasa daru buru sabi alea mena, abua ge ote hasa mena, ena mente lease emetea samati ale banoa. Ena jor. Jahan tak abu jankari mena, jo patrachar madhyam te abu lela kada bu, enre ola kana chi daru bede tiya, daru ruwa tiya sunge ola kana, ondo company bare re inka jan jikr banoa, sthapit. Gram Sabha re register re ola kana chi daru ruwawa mente ola kana. Latehar jilla re ena bodol nenta daru ruwa mente. Ena question ding question da, Latehar re daru ka ruwa ena do anya hatu re bharpai ubtan do thik giya, porja ko ne daru ruwa do baniyan kaji. Mendo na chanap te atkaro tanchi niya do sashulk lease mente ko neko ando mise kagoj ko bai kire ne paete. Ranchi paete chithi le huliyan do lel keda le, lel kete birodh le dar tera, nete DC sahab le makaiye, DC sahab le makaiye le, Kolhan sahab le makaiye, nete anchal adhikari ko, tising ale Jharkhand sorkar mukhyamantri le, iya gyapan le mukhyamantri joka kule lagid kagoj, tising pura birodh pradarsan kete ale, tising nenta Manjari anchal re beta kana. Abena parichoy jagar aben? Añ Hatusai Munda, Nilchokor Pada Munda, ando Manki Munda sangre añ adhyaksh tana. Iya. Ente nipa ondo ge munde sab tikin nakina nipa no jono ben. Iya. Chikan kaji jagar ko mena nenta re jo ki daru ruwa ore do esu baniye abu paryawaran lagid mentiya ko kaji tana, disum tala ren ko jo kobor ko nel tana. Iya, aben chikan kaji ben jagar? Sanam Maskal News re neltan darsak ko aling paete johar. Na jo kin kaji tene paryawaran riya do aling jan apatti banoa daru rohai lagid do. Lekin kisi Hindalco company daru emai lagid do, daru chine ote hasa emai lagid do ale apatti esu mena. Ena mente daru ando hasa do kale emai, daru rohai lagid do roha do riya, ena riya sahamati mena. Enete. Acha, abena parichoy jagar? Alinga nutum Pratap Birua, Hatu Munda, Bada Lagda. Bada Lagda Hatu Munda tikine bichar bu ajum kada, nenta porja ko nipa ko seter beta kana. Tising akoa duku ko bata kare chikina akoa sanang ko mena aju ko japan oju ben. Ya, abena parichoy jagar no aben? Anya nutum Mukta Sarima, hatu Bada Lagda. Ya. En, jo ki company riya na, jiske munde se tikin kaji kada chi daru bede tiya duka company nenta re hujue kin mene tana kin. En do company re do ektu inna lapa neltu achi, esu pure rojgar ondo esu pure party yo namu amentiya ko menia. Aben china ben jagar ena ko kabu rasa? Kage. Ena ale kale rasa wa. Enre ale daru ko mena, merom ko, uri ko le gupi tene, ena ko ondo musing ae ghera bandi kere, ena ko kale iye daiye, ale sabine subide kale namia, ae company kera, aya company enre et baitha ya. Endo esu ale le iye renga wa. Ya. Sat re mene tana abu atu ren ko jahan tak pichla report jahan tak mena, ente bonga tai do enta mena. Iya, bonga tiya ko mena, ena ko bondo, ale hatu sai ren re jantara le bonga tana, ena ko sabin bondo renga wa. Acha, eta ta bonga tiya ko? Kage, en jaga rege bonga tana, en buru rege. Acha. Iya. Endo ninta abu ayum keda, jahan tak sanvedhanik pahal riya abu kaji e, mul adhikar re do ninta re abu bonga buru riya mena, ina tero visthapan riya sabe ko eta barang kaji ninta re nelto tana. Iya, nipa bulo te, ondo mid dada kin nagne, chikana aben jagara ko disum tala ren ko jo ki ninta na panga kono ge company huju tiya mena ko mene tana. Ente nina re do esu pure jo ki industry bayor da abu eho ko rojgar ko nam de, aben chiken drishtikon nikana aben nelto tana? Bari hatu jo Lagda ondo Nilchirkapada riya hatu company lease te emoa mentiya kaji hujuyene, Enre chanab jaga re enre sachai hujuine, chi en hatu re anchal ren sarkari staff ko seno enete gram sabha keda ko. Ondo en gram sabha re ko jagar keda chi nen tayar re 108 ekar, ondo 184 ekar jaga re daru ruwawa. Enre kabhi ina jagar ka hoba ena chi. Okoy te ko gram sabha keda ben men? Nenta anchal te staff ko seno ena ko, Bariatu re jekel. Acha, na jong abu spasht ka taikna, na pang torang abu jiko samanjasya ka beta ena abu talamala re. Chi jagar nenta re nina ondong ena chi company wala ko nenta re. Endo nina riya jo padadhikari ko gram sabha te ektiyar ko mina chi torang hatu munde ko gram sabha te ektiyar ko mina, chikna gonje? Niyam ta do, nenta te notice jari ena to nang hatu ren ko akoa subidha anusar se, nenta re rule regulation hisab te do hatu ren jo gusiya, mane thik gea, enta ren munde kiña adhyakshata rege nang dunub kene te hatu sei ko ko nirnaya. Mendo nenta re kaji ayumoq tana chi nenta ren anchal ren staff ko ge akoa sanang lekate register re ol angka kede te ko idi keda. Ondo enre ko meta ko tana chi apeya nen hatu re daru ruwa otiya ape sahamati pe emiya chi ka ge. Endo hatu sei ko men keda esubaniyan kaji, agar aleya hatu re daru ruwa orde esurasa reya kaji. Mendo kabhi enta re en chij charcha re ka hoba ena, chi nen ote Hindalco company emoa, enre ape sahamati mina chi banoa menteya enta charcha ka hoba ena, ina ge hatu sei ko meneta chi ale lote dhokadhari kete signature ko idi keda, daru ruwa ka mente, mendo company lease re ote emo ka menteya jagar bano ena. Chikete jan company re jab lease te ote idi kiya sarkar tayate, endo en bhitar re aya jo project mina, ina chanabe anguye, ondo en hatu sei ren ko jo na swatantra purvak diri reo, daru reo, sakam reo, jata reo ko idi tene, en adhikar kako namiya, nina ge duku mina, chi company en jaga tax land baiye, chi sarkar enta re tax emaiye, jabe te lease aya chitan re rakabiyan redo, en ote reya malik do hatu ren ko do bano, company hubawa, nina ge nenta re birodh hubawa tana, ente en jaga re, jagar tan leka esu pura bonga buru tayed ko mina, ondo company idi ke bad re, sara chij re brake lagawa, nina reya ge nenta ren ho ko birodh tana ko. Ondo ale Manki munde sangko nina le sunjaw tana tising bade ye 108, 184 ekar reya kaji hubawa tana. Ondo konta re 5 ekar, 10 ekar jaga ko mina, sabin hatu rege mina, hatu sei ko upyog lagid te, hoba de ye marang marang company ko, ako project bai kete, planning kete, en hatu reya jaga sarkar ta ko mangeya, chi en hatu re añ plana project ing baiye, inka inka tege nen chetar reya sabin jo hatu sei reya biti, hatu sei reya sampatti, jo samuhik sampatti mina, ote asa rup re ina company ko ti te senoa. Nen reya ale purjor birodh mina, ondo en bishoy rege tising mukhyamantri mananiya Hemant Soren na nutum te ol kede te kuliyena, chi daru ruwa ka swagat mina, mendo jan company lease te ote aloka emo ka, chiken reya na tak re tana pura disum bar re, jan marang marang building ko baiyo tana, sarkara taka te, ya disum reya taka te, jab en building baiyo tana re jan company ekranama idi tana, mendo en ayar te en ote lo lagid te lease bandobasti do ka hobawa tana. Aye party lagid te ekranama hobawa tana. Ale inka gele sana tana agar daru ruwa te sanang mina, endo ekranama kete daru ruwaye ka, mendo lease bandobasti kete do swikar banoa. Inka ge soropo ko baiyo tana, enro marang marang company ko huju inete soropo ko bai tana, mendo soropo baiyo ayar te do en soropo kabhi company nutum te do lease te do ka emo tana. Baiyo tana, inka ge jo bugin party hobawa tana sarkar pate party hoka, mendo kisi company ko zamin lease mein nahi diya jaye, tax land nahi banaya jaye, nina ge Manjari anchal ren Manki munde ondo rayat koa mang do mena. Maskal News neltan sanam hagiya ko mar aling Kalicharan Birua, Munda Pilka payate, rasa ondo ikir jibon te johar. Endo nenta re na kaji jagar ko bo ayum ked geya. Abu lote ondo mese munde na last re bo kono no teni pa jo no ben ondo mese chi jodi nenta re ka mana tingen redo chikene antim faisla ko idoa okon jong bo senoa? Kae mana tingi te upai senoa. Hatu re sahi re jan party le kale dengeiye, nenta hatu ge kale hiju chiye. Aye jan daru ruwa bano chi, en ote re japa leke japa ri, endo chilke te iri deiye. Ale pura purjor birodh mena sabin porja ko lo. Nenta ale hiju ge kale hiju deiye. Jan company men nutum ke rege nenta ale harni re rakwa, pura jor sor te. Endo mar sanam haga ondo misi ko, nenta re, nenta sungel do kage, disum disum tayed tayed re, visthapan nisum marang samasya mena. Nen jo vikas ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱟᱜᱰᱳᱨ ᱨᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱩᱲᱩᱭ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱤ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱜᱮᱧ ᱮᱢ ᱜᱮᱧ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱮᱱᱛᱟ ᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱟᱹᱥᱩᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱟᱭ ᱥᱟᱱᱟᱝᱟ ᱟᱵᱩ ᱛᱟᱭ ᱛᱮ ᱤᱰᱮ ᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱱᱟ ᱜᱮ ᱮᱠ ᱯᱚᱨᱯᱚᱧᱪᱤ ᱠᱮ ᱛᱚᱨ ᱛᱮ ᱱᱟ ᱱᱤᱱᱟ ᱡᱚ ᱡᱟᱱ ᱫᱨᱤᱥᱭᱚ ᱨᱮ ᱵᱩ ᱱᱮᱞᱴᱚᱭ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱠ ᱤᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱢᱟᱭᱟᱡᱟᱞ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱭᱠᱮ ᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱥᱟᱢᱟᱱᱟᱝ ᱮ ᱫᱟᱨᱥᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱱᱟ ᱵᱩ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣᱚᱱ ᱪᱟ ᱥᱟᱵᱮᱞ ᱢᱩᱞᱤ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾